Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorór de all Rohingya social media t asó de bái ól, murubbi ól bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aziya Marcor 13 tarík 2024. Añára así de ede ruza tin no ariya. Ekkán zoruri message, añára buzí no farir de ítara buzí loibolla buli message yián hár group ot mazé share goró. Hotá hoóidde inore amol gorí fúni só. Ziíne niki Arkan Rohingya Salvation Army re support goródde asó, tuáñralla, oinno zonolla no. Kiyólla hoilé eçé uggúa hóli tarana hoi YouTube ola asé ya. Ite hár group ot mazé duwa tinnúa nombor loi boi táikke. Ite de asé noiya noiya drama ókkol cúru goijjé fet falibolla. Yiáne ki faida ór, ki luksán ór? Tuáñra cúndor gorí amol gorí buzó. Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu officially honókkán boyan no lama, yíanor mazé ite lama bara, ite lamara hone. Hóli tarana hoóde ite fet falibolla aiccé. Ze kessú ARSA re support goródde dhoóñr dhoóñr manúic ókkol hotár tarale ahol olanná lageya. Bái, eni ini amol gorí fúinno na, yíanor mazé problem ki óiye de hoó foredde. Cómoccá ki? 12 tarík 3 mac 2024, Muhaddes Mustak Ahmad, Ramzanul Mubarak, Arkan Rohingya Salvation Army. Date ki diye? Romzanor 1 tarík hoi diye, Ingirizi tarík diye. Buzíla né? Tóile yían hóli tarana hoiyóre zibá Indiattú buli hoóra, teikka matát diyóre, dari raikká fán gorí, sañda moloinnán goríyóre, hóli tarana hoiyóre zibá fotó deikké, ibá itar channel. Buijjó né? Itar YouTube ibá ze duñra gurufe gurufe, itare gurup átottu remove goró foila cúrut. Ziín ARSA re support gorór fán gorór, tuáñra ARSA ttu ekkán honó ekkán officially boyan lami diye, yíanor uddú inkar gorí fare fán. ARSA r fisali ducmon zetót asé, tóile hotágin kiyólla fúna boro báiyain? ARSA r ham hoilla jali sóiya. 2016 mazé hoilde hotáre aijja noiya date diyóre iín bair gorér. Tóile tuáñra iín duñraibar agottú ARSA re support goródde ítarar hotá hoiddiya. Duñraibar agottú eçé sólamma haçi félai diya no dekó, 1 tarík, noóile mongolbar, noóile fólona. Te ettór uggúa koumor zimmadari adai gorédde Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu Cékol Hadise hotá hoilé sólam no de. Tuáñra bañal hotágin buzí no faródde no. Sólam sára aijja 1 taríka ruza yián hoiyé de íba hon bosór, hó házar bosór agor. Toi yían duñródde kiyólla? Aññí uitararé bicí bicí hoóiddiya. Support ARSA Army group, fólana group, ARSA Army, fólana. Eçé moidani uggúa duwá tockil háitte de manúic dahá zaiya. Hotá buzíla né? Kessú ARSA ttú zuta zuta eriyóre dagi oinno dol gorér, ítar yó uite gañti fúañti raikké. Zibá ARSA re support gorór fán gorér, iín moidani fuaindór hotá, group át neilló de ínor hotá hoóiddiya. Ziín hobis, mobis, hodin, tobis, mahasor mazé eit óiye, arusur mazé eit óiye, ar uggúa endilla gom ham goródde íte hóbor uitargín nozaní. Hók bare mari, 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 itattú neilló, itattú hóbor loi, honnót ki asé ín dahái dir. Ín goró uçáin. Hé? Ín aró bicí duñra, tuáñrattú hóbor uddúr nái. Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu hon taríkot hon boiyannán laimmílli nozano. Tuáñrare kiyé faiyé alu hoñsu goráiye? Añáráttu fusár loiyó na. Ó moidani fuain hoiyóre, aññí tockil háitte hoiyóre, gurúp banaiyóre, batel ókkolor fúañti sáñt di, iín tuáñraye bicí duñróra no, tuáñrare ahol yían no de. Añára hoitó saidde furan date diyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr zediggín boyan asé, ín koumor zehen sáf óibolla tuló, lekin noiya date di aijja moolbar, aijja budbar, en hoiyóre sólam sára, sólam haçiyóre zibá batelor fua fet biyar mane liya, itaré gurúfottú remuf goróna. Ín loss ódde, ín bodnami ódde ARSA-lla. Mane, zano né? Zano? Solam uggúa haçi félai de kilip yián kiyólla duñro de. Enka gorá cúru goillá. Foila cúruttu fet biyar miya YouTube ibáre hár guruppáttu remove goró. Ar hotá yián baade ze honó kiyé ónna fai duñro. Manúic íbaré yó remove goró, íba zibá óibo goi. Íbaye táke buzí faribó de, yián furan cisoré noiya date diyé de yiánolla fitena ódde, fitena ódde, fitena ódde, yiánolla ham iín gorá foreddiya. 12 tarík Marc 2024 bóli. Gulamor fuain ókkol. Furan date dóiyore tulóne yián fólana 2021or, 2016or, 2022or, yián noiya gorí banaiyóre koumor fúnibolla tulí de hoói tulóna. Honíkka kessú nohóibo. Noiya date di aijja ruzaiya, aijja fólonaiya. E kuttar nosolol. Kuttar fuain. Tuáñralla bóli hodún hotá fúna foré hoóbar, hodún maincé sual juab goré hoóbar na hásot. Ei, lenga tur fet biyarimma. Indiyattú toré hoóiddiya beçe, tekka matát di, beimani gorí ore foicá kiyólla hamodde. Torgín ó iín beimani gorí foicá hamodde, YouTube ot dutiya fodde. Kiyólla furan cisoré noiya date diyóre tui jali gorí ore, hók halali gorí no hoódde tolla. Tui kuñuror fua.